mo di may. Oh, kalau nasa ito pingkerangan. Oke guys, sekarang kami sudah memancing di pinggir sungai. Apakah kami akan mendapatkan ikan atau tidak? Di pinggir sawah dan sungai. Inilah pancing kami. Pojong katok kayu ini aneh. Biar ako niya uminda ako. Dan betul. Kapulong ka. Hindi ako. Kilolo. Mbak suka wala sa inyo ka. Balik ni. Ini balik kalau ini sama. Jadi gimana? Pinadindal la adi balik. Le. Butiri lo mendakum tu. Sudah 30 menit. Kami belum mendapatkan guys. Semoga strike. Kami pindah spot lagi guys. Di sini guys. Tak abang balik lah. Tinukuri upi kan. Apa? Balik. Bangun. Iya. Ini seutuh pun. Suara kayaknya itu kayu. Mbah. Titik. Pakai kayu. Bengkok TKO. Oke. Oke aneh, lejong amit esa. Songka din na songkoro ko te. Bah. Diri lu. Oh, ato na panampikan na pialam te Oh. Tumabo ko na. Ato iyar te kayo Bah. Te kayo la ko Oh. Na panampikan na sta do. Dah. Tiri na naka di ito te. Na di pabendal lan. O di pamamalan. Bah. Te ajang na to panampikan mo. Tikor ko pa yung bipip pa joy la Napanampikan na do. Napasusi ko.
lamba deh. Ada kan. Kemarin kan deh. Gini. Oh, keren ada kata. Guys, oh. Bunda. Bingung. Itu malam berikut aku. Woi. Woi. Galas tuh. Tengah-tengah na po. Oke guys, Kayak bale. kami belum mendapat ikan. Belum ada strike sama sekali guys. Sudah 3 jam di sini. Oke guys, kami sudah mau pulang. Tidak ada ikan yang kami dapatkan guys. Tumis. Sebenarnya apa yang tidak seperti ada tuh putri. Nah, tidak ada buktinya. Melangu ki. Abot putri. Biar tak ada kan. Biar dikira tahu kata-kata ini nak. Lah selum aja pak. Oke guys, kami tidak dapat apa-apa. Kunci motor. Thank you guys.